Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohán cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rahmánir rahím. Aijja 8 tarík Februari 2025. Toi mazorot mor báiyain, onorár muntu lamba thaim dóra házir ói no fari. Toi aijja de asé onorár muntu házir óiyum de diyan mouzur uore, diyan mouzur uore házir óiyum. Toi foila sátor mazé aijja fottí uggúa WhatsApp group or mazé uggúa video re de asé duñradde daházar. 20 minit 7 sekend Turkiyar mazé fonná foittó giyé de fua. Toi íbar video re de asé duñradde daházar. Añí de asé kúliyóre 7 minit foijjonto fúinni. Baade de asé dura rakí di, rakí baade onorár muntu házir óiyum. Toi fua íbar detail fura zani, bála gorí fakka fakki gorí sini. Toi foila sátor mazé fua íbar nam óilde Ayas Mahmud. Bafor guarantee nái fonná diyan. Toi dusra nombor or mazé fua íba óiye de Bangladecor mazé. Toi fua íbar báca yó Bangali báca. Fua íbar de asé nationality yó Bangladeshi. Toi fua íbare elóm hásol goríbolla buli Bangladecóttu metrik ziyán niki forikká asé, yiánoré de asé thiañ di fas gorái di, zibá Aresur Ayub asé, íte nizor thiañ báñgi di Turkiyar mazé Aresur fáida gorí faribólla buli ítare Turkiyar mazé fonná foittó di beçáiye de Aresur torfóttu thiañ diyóre. Toi Aresur torfót thiañ hoóde hálali thiañ náki hárami thiañ? Onorá Ruáingga ókkole zano, aññí eddúr lamba detail ot no zaiyum. Kiyá baiththá gorí zuab din duwa, kiyá video guna no fúni hísabe. Toi yiántu hotodin de asé fua íba Aresur ulda kilip hokkán niyalail. Foriso diyé de cóhid Tombazaror Mouloi Nurus Salamor fua buli hoi. Zibá Tombazaror Mouloi Nurus Salam asé, ibá añárar farar Moulana sáb cóhidi. Toi íte de asé dawa goré de ki, social media r mazé kilip lamaiyé de ére, íba ítar baf buli hoó. Aññí honó guarantee di hoi no faijjum, añáttu honó document nái, insanoré Allaye demak diyé, ahol diyé, yián loi onorá buzí loiba. Toi fua íbar baf zodi Arkanot cóhid ói zodi gile, cóhid ói baade zodi fua íba ferot ói zodi gile, toi fua íba ki Mouloi Nurus Salamor fua náki ar har, yián onorá fáisala gorí faribá. Bahár surot eddúr aró no zai, hoito ekkán nafosón lager. Toi fua íbar aró diyan tinnán detail hoiyum, sóbut aziya no diyum, zodi sóbut saát dóti gile onorár muntu fore share goríyum deriya. Toi fua íba yiántu hotodinor aziya becá-becí kilip ókkol lamail, Aresur ulda, éilla Nobi Sinnar ulda, ulda, Arsar ulda no lama. Toi maincé kilip híinoré becá-becí duñraiyé, aññí ettót maincóre mana goijjílam, no duñraiyó, fua íbar hákikot zani. Hone di feçáiye de, Turkiyar mazé fonná foribólla, iín uddú zani. Fua íba nizor muge uggúa gurufór mazé hoiyé de sóbut añáttu asé. Ze gurufót hoiyé, guruf íbat aññí así de yían íte no zane. Onorá zodi tuwar dóti gile niyalai di faijjum. Íte nizor muge hoiyé de ki, ítare zibá uñl haça aippe asé, Aresur zimmadar, íte de asé thiañ báñgi diyóre Turkiyar mazé fonná foribólla di feçáiye de yían íte nizor zubane hoiyé. Dusára nomborot, íte farsonal maincór loi goli goliyóre Arsa sapot goré de maincór gurufór mazé loi zaibólla, murubbi ókkolor gurufór mazé loi zaibólla maincóre kessú cúaris goijjé. Cúaris gorónor baade de asé ítare kessú gurufór mazé endilla aníl de, WhatsApp gurufór mazé aññí lok faiyí. Lok faiyí íte ki ki hoiyé de ín fúinni, Ítar kilip híinoré mora zorot tabis bañdé de éilla gorí gorí raikké. Kiyólla? Ítar hákikot aññí zani de tolla buli de ki goríbo de foroza yián hoi fari de, añár dilor zan óiye de tolla buli sóbut ín raikké. Íte beca beci mozar mozar hotá ókkol hoiyé, beggín añáttu asé kilip. Mein ottu ekkán hotá hoi, íte beci kucíc goijjé. ARSA supporter ókkolottu, ARSAre fosón goré de maincóttu kessú thiañ loiyóre Turkiyar mazé ofis kúli ARSAlla ham goríbolla buli personalor mazé, gurúfor mazé hoiyé de hotá añáttu asé sóbut. Sóbut sára hotá no hoiyúm. Toi íte murubbi ókkolore dóri, burá maincóre dóriyore cúaris gorá báiye thiañlla, Turkiyat bóle ofis kúlibolla. Zettó laste beca beci kucíc gorí zaiyé kessú thiañ háibolla, ARSAr ulda kilip lamai baade thiañ háibolla, zettó kucíc yían nakamiyab óiye, aziya de asé acanok mazé aiyóre, Bídiyo ekkán de asé 21 minit 7 sekend kilip, bídiyo ekkán lamai diyé. Toi bídiyor mazé cótor mazé 95% hotá hoiyé de Bangla báca. Zodi kilip bídiyo yían zodi Ruáingalla hoitó buli Ruáinga báca hoó foittó to. Zodi Ruáingalla adot táile ze honó uggwá Ruáingattu ze decót zaiba zo, ze decót óiba ó, Ruáingar zuban hoó de íba hoi fara foribó to. Te onora fottí uggwá bái ende bídiyo fura funa funi, fura funi so, aññí sirif 7 minit fúnni de. Beggín Bangla báca. Cótkara 95% asé Bangla báca. Te endilla nizor zat ói baade oinno zubanor zat loi, oinno zubanor de asé, zuban loiyóre Ruáinga koumoré bácon de manúic íbaré aññí fosón no gorí. Kiyólla dui kelasor mazé uggwá kissá asé de, Dong Yong Song Zo ki buli hoiyóre. Bormar mazé fonná foijjé de uno buzí faribá. Ar eddur lamba no hoiyúm. Ebar íte hoitó saá de, hoó de Cáf Oddiyar entu 10,000 thiañ dóre diyóre, honó tiring tiring sára. Tiring tiring mane ki re hakku? Muhammod Ayaz hakku? Tiring tiring mane ki? Tui no na Turkiyar mazé fonná foitto giyós de. Toré aziya kessú de asé criticize mikká hotá hoó zaibo, yíanor mazé naraz no óis, kiyólla hoi faron né? Yíano age koumoré hoói dir, kiyólla koumor bái naraz ói zaiboi. Añár hoiyátor mazé aññí honódin honikkáre, honó elómdaroré, ki moloi hoó, ki mastor hoó, aññí criticize hoó de íba no gorí, elóm loiyóre. Yían mana. Aziya toré gorá foredde kiyólla hoi faron né? Foóila sátor mazé tui óiye de hoiyúm de hotá ín sóiyi né náki noó, yían koume fáisala goríbo. Tui óiye de uggwá anpor. Mottú hoó de añárar Bormar mazé mottú hoó. Banglar mazé ki hoó, hoó no hoó. Fonná foré de hodún fuain táke de, úde kelas gone de bos. Fas noóile mottor thiañ di fas ói zagói. Endilla hodún fuain táke. Endilla modarasar mazé yó 12 zomat foriyóre alem moloi fori fagele. Kintu Urdur mazé namman lekí dito hoilé lekí no fare. Toi yá yó ede bútottu tui uggwá. Iín kiyólla hoódde criticize óibo, onorá naraz no óiba. Tui hoiyódde ki, ARSA goródde un, ARSA support goródde un, tuáñra politik hoiyó foóila, baade hoódde ki pulik, pulik mane ki? Inglicor mazé pulik mane ki? Pulik hoó de no, hakku, politik hoó de. Añárar Ruáingga bácar mazé politik hoó de. Yátoba politician hoó de Inglicor mazé. Yátoba politik hoó de Inglicor mazé. Pulik hoó de no. Tui hoiyódde ki, ARSA support goródde un, ARSA ye pulikor hoó de pir mani zane né? Tui hoiyódde no, etolla toré aijja criticize gorídde. Ruáingga báiyain naraz no óiba, añár hoiyátor no gorí honikkáre, elóm loiyóre. Kiyólla, ze honó elómdare zodi, areggwá elómdare zodi criticize goródde ói gile, yían duniyair mazé ettór biyadobi ar nái, yíanor mazé kiyó gozob aiyé. Yían aññí zani bála gorí, maa bafor, ustador taalimor mazé yían asé etolla. Te aijja toré gorá foredde, tui hoiyódde ki, pulikor pi mani ki? Pulik no hakku, politikor pi mani ki? Pi mani, fúnile cúndor gorí, Tui de asé, tui to honó maáni ettún no buzíbi. FPTP. Politikor cúruttu P diyé de, e húruf iínolla bóliya. Toré lamba goríyore no hoóidde kiyólla, tui buzí no faribi. Aññí toré age P r maáni buzái diyí de, P íba cúruttu diyé de, kiyólla hoóite gile FPTP. Buzí faijjó né? Yíanolla P re cúruttu diyé de. Abar lamba gorí no hoóir, tui iín ekkáno buzí no faribi. Kiyá? Ingilícor mazé mac asé de 12 macor mazé, januar hodókko mac asé né honó? Ruáingga báiyain óite e Hakku zibá Ayas, Muhammod Ayas Hakku zibá asé yá, Turkiyattu, ítattu fusár loicó. Ingilícor mazé 12 macor mazé januar hodókko honó mac asé né? Nái. Polík hodé síyasi né? Noói. Te étolla tui age word ore cík goi. Word or kitab loi Bangla bácar mazé translate gorí gorí for goi. Tui aijjó eddúror laek noós dekí, ARSA r uggúa supporter ottu dó mani sual goríbo de, iínor juab di fardde aijjó eddúr kabeliyot noós tui. Turkiyar mazé, Bangladecor mazé metrik gúc di fas ói Turkiyar mazé RSO r thiañre borbad goríbolla giyódde, ar kessú goríbolla giyódde noó. Aibbar kual fára de, oñl haça, toré asé giya wa. Fonná goríbolla bóli hoiyóre, RSO r faida goríbolla hoi di beçáiye de, yián ítarar dhoóñr goloti. Ítara tó hár kam RSO hoó de báiye ze honó ham goijjé. 1982 óite RSO hoó de íba toiyari óiye tó, yá baade óite RSO ye zedin planning politik goijjé, beggín dúka aiyé, goloti óiye. Yián tui no zanibi, gura fua, ki nam hoó de, Amam bái, Hakku, cúndor gorí zanai de bái, kintu fusár loi zais. RSO hoó de íba zedin goijjé, edinor mazé dúka háiye de, gunári háiye, dóra háiye, honódin kamiyabit zai no fare RSO hoó de íba. Etolla endilla hoó de, ede bútottu toré fonná forai di feçai ítarar bol kual, kual fári tu ar ki. Kiyá? Tui óiye dúka mottú kelas gonot de. Iín hontí hoóidde? Politikore P hoiyódde ba giya hoóidde, polík hoiyódde, endilla training lodiya íbare ki hoiyós? Tring tring. Sairkelor gondi niki íba? Ingilícor word. Tring tring goríyore sairkelor gondi baijjé de íba niki? Oda corom no lage Hakku tottú? Golot hontí dórodde kintu. Ítara zodi training hoó de, ítarattú tring tring no táito bóli aziya, training no táito bóli. 2016 óite mamala cúru gorí hátiyar sára lari uddú dol ói. International Criminal Court, ICJ Court, Argentinar Court, endilla aró zaga bozagat Bormar hókumotoré búl fani hábai no faittó. Ítarattú zodi aziya politik no táito bóli, politician no táito bóli, ítarattú zodi training in no táito bóli, Mog Bormare búl fani hábai no faittó Hakku. Hotá hoité úñciyar gorí hoóis. Buijjós né? Tui mottú di yián sobut di faijjí né toré náki no fari? Yiáno hoói aic. Baade de asé, tui hoódde ki 2017-ot ba RSO r 100% asé, RSO r fuain accíl, beggúnoré de asé niyalai niyalai mari félaiyé. Sobut hono asé né? Zeilla tottú tor bafor sobut nai, endilla sobut sára hotá no hoóis. RSO r manúic zuúnoré zimmadari dil, úne goijjé de munafeki ARSA hoó de íbar loi. Fozol hoibba, kutta hoibba, zeto dóilla asé, e úne goijjé de úne RSO ra. Zani lois. Te aziya tui ín ARSA r ulta hotá kiyólla hoiyós de? Ó hotá to fora zar goi. Tor politik de, giya pulik de, tring tring, baade de asé januaror hotá hoiyós de, hotá to hotá asól lom to fora zar goi, mazorot mor bái ain. Toi tui hoiyós de ki, 1000 tiya, 10,000 tiya Bangla tiyar dore diyóre ARSA de ARA. Baade ARSA torfóttu tokoriban 20-40 zon, ARA torfóttu 20-50 zon mari félaiye. Honó training sára de asé, training sára, training no, training sára hoóde mari félaiye Mog bagiye. Hore Kiladong faárot bútore. Ehón hoiyós no? Hákku, honó sobut sára hotá nohoóis koumor bazaror mazé. Toi zibá nobi san asé uá, tor hákku, zibá niki tuáñrar, tor baf RSO asé, RSO dhoóñr bazi zibá nobi san asé, RSO re Bangladecór mazé abar ziyanda goijjé de nobi san zibá asé, yián honódin hotá yián nohoi, aziya tui hoiyós training tor hoó foredde yián. Toi ítar manúic januar hoiyé dé, januaror tarík loiyóre hoiyé dé, Ingilícor mazé to honó januaror mac nái. 6 tarík 2025 hoiyé dé, e yad asé, 50 zon manúicottú 48 zon manúic, tor dhoóñr bazi zibá Nobi Husén asé, ítar manúic 48 zon mara háiye dé. Kiyá? Mara kiyólla háiye, training ó no de, ar de asé okule zaiyóre, ú dhanda uggúa asé de, íba ítattu nái, hara bonduk uggúa asé, baade asé, sair gona fañs gona lamba ó asé. Ínolla bóli mara háiye de. Yián koumor muúntu tuli kiyá no aiyé? Kiyólla na ettefaki hoó de yián añára no sai. Tui zettó aziya mazóttu niyalai sóngor dani kuwalor, elómdar beci uoror uggúa kuwalor hísabe, tora aziya de asé sual endilla gorí gorí de foila bar honíkkare no dóri aiyé hotá. Buijjó né? Te ar de asé, tuáñrar beçi fuaindóre di faro na. Endilla behusúr manúicke mari félo, training sára. Buijjó né hákku? ARSAr mazé fuain zadde, oñsí no fare fán zar. Tor training hotá ille zadde no, thiañ loi zadde no, thiañ sára nizor thiañ báñgi di zadde, ARSA hoó de íba sóiyi de tolla. 2024 Disembaror 25 tarikor din Bangladecór mazé Sendabiya hoó de sinós né? Horotal, horotal, Bangla bacát. E horotal goijjíl de din no dehó, cótor mazé 99 percent ARSA zindabad hoilé monot asé né? Yá training, tabab zibá niki RSO asé, RSO zibá aidda asé, íba tabab né naki areggúa yián tohón óibo, yá hoi no fari, yátolla guná óibo no hoiddúa. Toi ítare 1 percent maincé to training no de, Sendabiyar mazé bút no de, yián kiyal goris. Te aziya ARSA hoó de íbare engori support gore de tolla bóli, manúic engori zor fore fán gorí zadde ARSAr mazé. Tor hotá loiyóre, gairot nái de yiánolla zadde no. Tui hoó de ki tuáñra hoilla maa baf, endilla endilla fuain ókkol tuáñra bena usúr kiyólla ARSAr mazé dór. Tui hoiyós de no, training. Toi dedde no, íin de asé asóli Ruáingga zonom de, bafó Ruáingga, maiyó Ruáingga de, ítarar gaar mazé luwa Ruáingga de tolla, zan dibolla Arkanot zadde. Tui zodi sobut, Nurul Salamor fua zodi, cóhid Nurul Salamor fua óiti, RSO giyawa dúka basi, nicá besi, baade tablet besi, maincóre fotú dahái, hamai de éilla thiañ loiyóre, Turkiyar mazé fonná foitto no zaiti. Éçe zaiyóre aziya eto bosór Turkir mazé fonná foriyóre zodi aziya politikore zodi pulik hoós, baade trainingore zodi training hoós, januarire hoódde zodi januar hoós, te ematta tor dóilla manúic zodi cóhid Nurul Salamor fua hoódde digile maincé no asíbo hákku. Étalla maincór bukot gólibolla nizor bafor namman bodoli no félais. Yián gom no, tor ma naras óibo, tui éilla hotá no hoóis. Aip. Zuún zar, ún asóli Ruáingga de zadde. RSO-t ká no zar. Tor nobi son zibá dhoóñr bazi asé, RSO-t dhoóñr baf zibá asé, íbarare ká no za, thiañ di loi za fore gilíyo. Gilé mottor mara háiyore zai Bangladec ká aizagói, ín kiyal goris. Ottu éilla hotá no hoóis né, ín guná.